Hlíðarenda tóku Valsmenn á móti KA. Heimamenn komu betur undan verslunarmannahelginni og komust yfir eftir 11 mínútur. Tryggvi Hrafn Haraldsson batt þá endan á flotta sókn. Þeir rauðuklæddu bættu við marki 10 mínútur síðar með skrautlegu marki þar sem boltinn fór af láréttum Orrar Hrafni Kjartanssyni í mark gestanna. KA-menn voru sjálfum sér vestir í fyrri hálfleiknum og eftir mistök í vörninni skoraði Tryggvi Hrafn sitt annað mark. Markaveislan hélt áfram í síðari hálfleik og þá komust KA-menn fyrst á blað með hörkuskoti Sveins Margeirs Haukssonar. Danski framherinn Patrik Petersen var fljótur að auka muninn með marki eftir góða sendingu Birkis Más Sævasonar. Ásgeir Sigurgeirsson kom inn af bekknum og minnkaði muninn í 4-2 úr vítaspyrnu, sárabótamark fyrir KA.